Yn ôl arolwg diweddar, mae gan bob un ohonon ni ar gyfer taled 39 o botiau plastig da ni ddim yn ei ddefnyddio, sydd yn dod i, credwch neu beidio, 5 miliwn trwy Brydain. Ond mae 'na chydig fedrwn ni wneud fel garddwyr i daro nôl. A be sy gynnai yn fan hyn ydy pecyn ar gyfer gwneud potiau chydig bach mwy gwyrdd. A be ydyn nhw ydy blocio bren sydd wedi cael ei siapio ac ar un ochr mae'r twll sy'n adlewyrchu'r twll yn y potyn a wedyn gwaelod sy'n chydig bach mwy fflat lle mae'r rhan yna yn dod at ei gilydd, rhoi chydig o dro iddo fo a wedyn mae hwnna'n galluogi'r potyn i aros efo'i gilydd. Wel, yr unig beth 'dach chi angen ydy papur newydd ac yn syml iawn dwi'n mynd i rwygo hwn yn ei hanner. A'i blygio yn ei hanner eto. Wrth gwrs, mi allach chi ddefnyddio siswrn os da chi eisiau gwneud job hollol daclus ohoni. A wedyn dwi'n barod ar gyfer gwneud y potiau. Felly, na i droi hwn rownd i gael ymyl syth. Troelli y blocyn o'i amgylch o. A trio cadw am y dyn a da chi'n gallu. A wedyn gwthio y gwaelod i mewn. A wedyn mae hwnna'n cael ei wthio ar ei ben o. A tynnu hwnna allan yn ofalus a dyna ni, eich potyn bach chi. Ella nad ydy hyn yn swnio'n lot, ond fesul dipyn mae gwneud gwahaniaeth, ynde? Reit, mae'r rhain yn barod i ni hau yn nhw.